Sa kami diri guys. Let's go. Let's go! Oh, malipong na ta diri. Guys, nindot kayo siya. First window. Alright. The second window. This is the view. That is third video. Wow. I feel dizzy. Julia, sige na, how do you feel? I feel... Wala. Hoy, fourth? Wow! Amazing! No, nindot kayo siya lang ga. Hello, kanino? Fourth window. You will see this one. Oh my So gosh, pretty. ang ganda ng view. Oh, wow, the ocean. Look, the ocean. Let's go more. And fourth, I think that one is fourth. This one is the next one. It's the fifth window. The view! Oh my God, look at the view. The clouds. Naigihangak sa tong likod ay sa tong atubangan karon. Right. Let's go, guys. One more. Alright. That's the fifth window. You see, we are at the outside. How is it? Wala na. Wala. Oh, there's no view here, but you can see. Very nice you'll see. The sea is very... And then, yes, you can. That one is the sixth window. This one is the tiniest way to go up. Whew. Whew. No, there's a window, small window. Nalipong ko, wait lang. I feel so aray. Oh my God, I feel so dizzy. Oh my goodness! Ganyan, ngurot ko. Hadlok sa go, wait lang. Wow! Oh my God, look at it! No, come here. No, nindot kayo siya. No, come here. Ali, tanawa kayo sa picturean kay. Tanawa ang view lang ga diri ka. Wow, pero nahadlok jud ko. Wow! Mag-vlog pero nahadlok. Uy, kataas! Oh my God, kataas! Uy! Munahog na ko, ayaw ko na! Ignorante po ninyo, oy, mura mo. Ano ba? Dili, manggod, hala, kanindot sa beauty. Mama, ano ka ma? Uy, ako pirahi pa! No, sa mangka nga. Ayoko ba? Di, tanawa lang ga. Wow, nindot kayo siya, te. Uy, nalimpong ko! Murag, nangilo man akong bisog niya. Ay! Nasa na yung Julia ko sa ipon. The baby! Ang mga talawan. Hindi, manggod. Natural lang manggod. Woo! Ay, ako na po yung video sa kung kaugalingon. Kaya kamura man yun. Naklantawin na, color Dili blue. ko. Nga naman, hadlok man ka. Basta aspa dili akong ginasakyan nga barko na. Okay lang ba? Nag-barko man ka ako. Ora, oh. Wow! You see. Grabe, kanindot. Taas din siya, guys. As you can see, taas pa siya. Murag triple times 2 para sa sakuan. Sa kaning coconut. Nilo dyan siya kayo. Di, just hold here. Kaya maglingkod lang, gunit lang, di ba? Isa yung ano ko pero kumahulog sa ka. Hardlock ka, mahulog ko, nabuin mo. Magtutuyo ko, tao din naman, good. Ay, wow! Pero hadlok jud ko. Our one Christmas. Wow, look, the waves na, grabe. Grabe yung waves. Ay, wait, hindi na. Ang talawan. Mga lalaki, manlaloko! Hoy, buang, salabot sa lalaki. No. Ano na, mga lalaki, manlaloko! Okay, bye! Sobrang ganda ng dagat. Hindi kayo mag-surfing. Mga lalaki, Okay na, magpapicture na manlaloko! Sige na. Bullshit mo, bullshit! Siya lang. Sige, nak, smile, nak. Yeah, dito. Dito na, nak, dapat, oh. Kailan ko kay... Okay, 1, 2, 3, smile. May ocean. Gusto ka ng ocean? 1, 2, 3.
Kaya lang ka, kaya lang ka. 1, 2, 3.